Үөһэ Бүлүү улууһун федеральнай трасса кытыытыгар сытар нэһилиэктэрэ күөх төлөн утаҕа киирбитэ балачча кэм буолла. Онтон Балаҕаннаах нэһилиэгэр Кэтэһилэ газ ситимэ саҥа киирэн олохтоохтор сүҥкэн олохтоохторго сүҥкэн түгэн буолла. Сиһилии биһиги улуустаах устар бөлөхпүт. Балаҕаннаах нэһилиэгин гаастааһын туһунан дьаһал 2014 сыл кулун тутар сэттис күнүгэр тахсыбыта. Бу 2 сыл устата ыаллыы сытар Нам нэһилиэгиттэн гаас турбалара тардыллан, Балаҕаннаах нэһилиэгэр бу күн күөх төлөн утаҕа киирэр сүҥкэн түгэнэ буолла. Олохтоох нэһилиэнньэ өр сылларга кэтэспит үөрүүлээх түгэнигэр нэһилиэккэ уонча сыл баһылыгынан үлэлээбит Иван Харитонов сүдү кылааттаах. Егор Афанасьевич Барыыһап бу нэһилиэккэ уһун сыл устата туруорсуулар олоххо киириллэр улахан оруолу ылан бу киллэрбитигэр бу биһиги нэһилиэк кырдьаҕастара, ыччаттара, дьоно-сэргэтэ биһиги махталбытын тиэрдэр. Олохторун тухары оһохтон тутулуктанан олорбут Жендискайдар дьиэ кэргэттэригэр күөх төлөн утаҕа нэһилиэккэ биир бастакынан киирэн бу күнтэн ыла мас мастыыр оһох оттор түбүк диэни билбэттэр. Диэбит тымныы. Тымныы этэ олиин баланы о мас бааны оттубут. Оны те билиин баа сынньанныбыт мастан. Газ киирэн. Маны сэргэ мелиорация подпрограмматын нөҥүө 11 миллион үп көрүллэн, сирин үөл сүтэр 6 регулятор бу күн эмиэ үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Нэһилиэк инники хайдыытыгар, уонна тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар улахан түгэн буолла. Онон бу 190 гаалаах сиргэ ууну тутаммыт, хаайаммыт өлгөм үүнүүнү ыларга улахан олук уурулунна. Уоннаттан кырата 400 тонна от кэлэр сирэ таххар буолар мантан. Бырабыыталыстыба ыытар үлэтигэр хапсан Балаҕаннаах нэһилиэгэр өссө күүстээх үлэ ыытыллан, гааһы кытта тэҥҥэ бөһүөлэк сайдыыта эмиэ иннин эрэ диэки хардыылар. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.